Goy. Goy. Hi guys. Ano na yan? Ginawa mo naman yung walis. Maliit na nga yun. Sakit ng bata ka. Goy. Hi guys. Anong meaning? Good morning. Sabi na, good morning guys.
Ayan, niloto, in order lang. A, B, C. Next, I want to sing with me. C, D, E, F, G. B. Galing ah, palakpakan.